Shout out ko ni Japit. Salamat kayo Japit. Kitagaan gid ko nimo og avocado. Isa ka kilong avocado gid mong gihatag sa kuha. Inyo hatong tinanom Japit no. Lamian sa inyong avocado nga gihatag sa kuha oy. Tamis siya, di siya pareha sa ubang avocado bitaw nga pait. Ang imong gihatag sa kuha kay tamis siya nya nutritious kaayo, juicy bitaw kaayo. Mong akong giparisan og condense ug kuan pa gyud Nestle cream lamia kaayo oy. Sa sunod ba og napagyapon mo'y avocado kana ang ako na lang paliton ha. Kay maikod pud ko ba nga kanunay na lang pug ko tagaan. Salamat kaayo sa avocado ha, Japit. Thank you so much. Ganahan kaayo ko as in. Mo na nga tagay pod ang imong mga silingan ug uban po nimong kaila Japit. Uy dili lang pod kon ako lang ba. At least lipay pod sila. Salamat kaayo Japit sa imong kabuutan. Nya sa sunod tagay gyapon ko, ha? Japit. Japit. Japit.